Yes, my people, this na TMC TV wey we dey bring you tori for Pidgin English as e dey hot. Matter wey concern mama, papa, brother, sister, everybody for we country to make sure say our obodo Naija better. And yes, today my name na Omo Aluke Ajakaye. We don carry waka enter street and we tanda for Ring Road here to talk matter wey concern 2023 election. You know say election dey come, and one thing wey dey mouth of everybody, if you open social media, go everywhere, na matter wey concern 2023 election. So we don carry matter come meet you. The matter be say you get PVC. Out of all the candidates wey dey, wey don declare for APC o, for PDP o, for all the political parties, you don see any candidate wey you say, "Ah, this person get better thing for Nigeria," and you go vote for am for 2023 election? You go vote for the election? How the matter dey be for your side as e concern election matter? My name na Omo Aluke Ajakaye, and make una join us. First, I get voters card right from time. E don tey wey I get am. But the problem with our people be say no be even voter card be the thing. Na the mentality of voting the right people. You know say now now we dey cry. Some say water no dey, some say light no dey, some say this no dey, that no dey. At the end of the day, we go dey blame our government. But na we vote them inside. Now the politicians dey go now, dey carry money, dey give all these market women, illiterate people, make dem come vote for them. When you go dey tell them say, "Look at the way wey we go take follow," dem go say, "No, na who dey give them, na him dem go give goat." Na him dey make all this problem dey. No be a question of voters card. People get, but dem take am dey trade. When somebody get PVC now, e go sit down say dem go find me come. When you come, how much you carry come, na him dem dey after. But PVC no be for that one. Na to use elect the right person. If the person wey dey on seat no good, we go use am as our weapon to remove am. I no get any candidate down now because most of the people wey dey come, I no even know them before. I dey see some of them dey put their poster here and there, but no be poster. Come out to the people. Tell us wetin you fit do for us. Some of them, you don't know them before. Na this election time dem go begin dey do yaw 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 yaw. At the end of the day, dem wan make you vote for them. You go vote for the wrong person. And again, our political system dey wrong. Dem go do do do, all the people wey go nominate a candidate, dem go go nominate wrong person. At the end of the day, you go dey powerless. Either you go vote or you no vote. If you no vote, your vote, other people, wrong people vote go count. And if you vote, you no go see who the right person to vote for. So I think we need to look into the system, correct certain things. 15 years. If I want to vote, I go and vote. I get registration, I get national card. Anything that is pertaining with government. And they want to do the will of God. I will just happy. Majority of them, if not all of them, na to steal. Accountant General. Imagine, what do you want to do with 8 billion? What do you want to do with it? 8 billion. For what? For what? So they are going there for their self. Only the day that God, Jehovah Almighty God, through Jesus Christ and Holy Spirit, he pick leader for us. Na that day Nigeria will free. I no sure say I will vote because I never see person wey I wan vote for. I say I no go vote. I get voters because I dey vex. Why I dey vex be say, even as dem dey do this election, this and this, dem dey make sure say everywhere dey okay. But after the election, no level again. Dem go come change or forget wetin dem talk, wetin dem promise, all their promise and all. So me, I don talk am for me o, I no go vote. Every year I dey vote now. I dey vote every year so that make dem help us put the children through. Person wey I know say e go help Nigeria. I know say e no dey do mouth po po po. When e don enter there, go say, "Me don chop, you go chop your own." If I look at it, I go know am. Then if I look man like that, I won't vote for him. But if I look man that is capable, that is equal to the task, I must vote for him. Why won't I vote? I will vote. Only God know the best one, better one. Only God know it. Me, I don't believe in tribal sentiment, no. But what glorify God? You must have fear of God. That's number one. You must be a faithful person, truthful person. No, no, we say something, what they're going to do is be another thing. It's wrong. It's not so. So it's only one that can rule Nigeria to the glory of God, with fear of God, can rule and success. Without that, no way. Even if we vote, at the end of the day, na still suffer, everybody go still dey suffer. For me, I no dey vote for anybody. I no dey like to vote because if I vote, who go know me for there? Nobody go know me even if I vote. So I no fit vote for, if person dey go for president, let me see, APC, e go hard me because APC, dem too condemn this state, dem too spoil am. Imagine, poor man cannot even afford one maize fuel in a day. If you get five children or more than, how are you going to get out of them now? You can't send them to school because school fees, e too high, e too high. Rather you go tell them, you go and learn this one, you go and learn this one, you go and do this one. For my area, if I dey go house now, 300, if I dey come back, 200. I would rather vote for PDP again for president, so that everything wey increase, they should reduce it. No be say after I don promise them, vote for me, vote for me, they go dey bend on their knee, they go dey bind up. At the end, all wetin they promise, wetin they talk, wetin they talk for last year, wetin they talk, they no come do am again. E no good, we no fit happy na. Look at the way thing take cost. Poor man no longer feeling again. Yes, na I get voter card. Sorry for saying, even last year, because of annoyances, I no vote o, I no fit lie you. But I just pray, but I vote this year. No be say I no get, because dem say we dey show ourselves for policy, we go vote for them. After we don vote for them, then the next thing wey they suppose to do, they no go come do am again. My people, this na TMC TV, and you know see how the matter dey go concerning 2023 election matter. We talk to some people, some say they go vote, some say they no go vote, 'cause say the country don tire them. But one thing wey we go still continue to shout be say one of the ways to make Nigeria better, the first way to make Nigeria better, na when you vote for election. So my people, make sure say you get your PVC. Make sure say you vote for election, 'cause na be one of the ogbonge ways to make sure say Naija better. My name na Omo Aluke Ajakaye, and this na TMC TV News.